viya kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjiya hetupaccayā ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā no avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā na anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā no avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā na samanantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā no avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā āsevanapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā no avigatapaccayā viya kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjiya ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā na hetupaccayā avigatapaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā no vigatapaccayā. Kiñca padānavaraṃ dukkhuttamaṃ dukkhaṃ kiñceva dukkhaṃ dukkhañca dukkhaṃ kiñceva dukkhaṃ dukkhañca ca anuloma paccanīyampi nāyāsu gambhīratī. Paccayāpaccanīyānulomā. Viya kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjiya na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā. Dutiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā, adhipatipaccayā. Na hetupaccayā, avigatapaccayā. Tatiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, avigatapaccayā. Na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na adhipatipaccayā, avigatapaccayā. Na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na adhipatipaccayā, na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā, no atthi-paccayā, no natthi-paccayā, no vigatapaccayā, avigatapaccayā. Dutiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya na ārammaṇapaccayā, hetupaccayā. Tatiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya na ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā. Na ārammaṇapaccayā, avigatapaccayā. No avigatapaccayā, hetupaccayā. No avigatapaccayā, ārammaṇapaccayā. No avigatapaccayā, vigatapaccayā. No avigatapaccayā, na hetupaccayā, na ārammaṇapaccayā, na adhipatipaccayā. No atthi-paccayā, no natthi-paccayā, vigatapaccayā. Kiñca padānavaraṃ dukkuttamaṃ, dukkhaṃ dukkhañceva dukkhaṃ dukkhañca, dukkhaṃ dukkhañceva dukkhaṃ dukkhañca, sabbassanīyānulomampi nāyasugambhīrāti paṇḍitivaro niddisavare tevīsatihi paccayā.